Hujuli gorongor. শ্রদ্ধা দায়ক দায়িকা, উপাসক উপাসিকা, ekkorore namaskar janabo, juju. 126 foot lamba singho sodrishe Buddho murtir ham jokke shuru oye, setto ami icche ebong jotobari mui Jurasuri iccho ebong jotobari somoy pa jiye, mui ei Subrombor Bihar Shakya Buddho murti iccho, hub dol jaga. Ebong icche se 126 foot singho sodrishe Buddhor murti utsorgo onusthane ei parana moddhe guri ekkan bishal soubhagyor bepar bole ami mone gori. Ami Buddho sasonor hoda hoi, ama icche digilunge mui ei je Jurasuri communication obostha khub ekta besi subidar noi. Gari nei, pot nei, pani suri diye, bekkani milinei mili ikkine Jurasuri ebong Konokke durgom elaka hisebe ami dhori loi pari. Tarporeo je icche hajar hajar manuj etton, 3 din byapi, 16, 17, 18, 3 din byapi ei dhormiyo onusthanor moddhe etton prochonto utsaho uddipona loi. Iyene proman gore je amar Buddho sasonor hoda je hoi, Buddho sason chirosthayi obatte bole ami je prarthona gori, kamona gori, mor mone hocche sei kamonar ami nischoi sofol obo. Ebong iyenotte boli sobcheye besi ami sroddha bhore smoron goribo amar porom pujjo moha orhotprapto amar Bono Bhante. Te idu ejonar poroborti Chittagong Hill Tracts-or Buddho dhormo andolanor moddhe ekkan chetona jagge, dhormor proti ekkan onurag ecche ebong tara ekkan dhormo palon goron. Idu je Buddho murtibo tumi icche utsorgo goro, elaka manuchunor gyan loi loi, dan onudan loi loi, iye loi loi, prai 4.5 koti taka dokke horoj oye. Hintu tumi harottun at no pado, nijore ekkan sroddha dan dinei, iyan bujjo, iyan ekkan bishal kritittor bepar. To Modamondi Rajbono Biharor secretary Omiyo Babu, tare mui pujor gollunge je Biswa Shanti Pagoda-r ki obostha. Te tara holakke tara estimated cost olode 75 koti tenga, ikke 21 koti tenga dokke horoj oye, bole tritiyo pala sat dalayo. To ei je 21 koti tenga porjonto tara horoj gojjon, bekkun to sroddha dan loyon. Iyeno mo mone dhormor proti ekkan onurag, ekkan fosol. Jai hok, mui Indra Gupta Bhante phone gojjong, jehetu te bole iyot daitto age. Tarpore ami Omiyo Babure phone gojjong. Omiyo Babure ekka holode tara hagoj potro motamuti ready gotton, mor ekkan hagoj potro kichu dorkar. Mui jehetu hoda di jabo, ami manoniyo Prodhan Montri Jononetri Sheikh Hasina idu mui iye ekkan ligim, chiti ligim. Aja gorong ei Biswa Shanti Pagoda-t ama manoniyo Prodhan Montri Jononetri Sheikh Hasina kichu sroddha dan goribo. Mui tomattun ekku ashirbad changor ebong edikke ekkan dhormiyo onusthanor moddhe more ebar sujog do, senotte mui amar bekkunore mui nomoskar, juju janangor. Abaro mui amar porom pujoniyo bhikkhu songhore bondona gorongor, sroddha dayok dayika, upasok upasika bekkunore mui nomoskar, juju janangor, mo hodan sej gorongor, tumi bekkun gom thekko, susto thekko, ar jogotte sorbo prani sugi hok. Nomoskar.